befika namhlanje nomfundisi ndingathanda njengabo for the sake yakho iklasi yakho xa ufuna bayihambe nawe uke uthi nje what we taught yesterday bangathe basale kakhulu nansi into esingayo ebisenza ndinisukele izona ndifuna ubomi benu bungaze bengekufana ndithunywa nguThixo uthi mandixelele ibandla lonke elisemhlabeni ndithunywa ngubani uthi mandixelele lonke ibandla abelungu balapha ama-China lapha ama-Russia alapha i-Germans zilapha iBhulu lapha umuntu omhlophe lapha iKhanada lapha India lelapha umuntu omnyama ongumhlubo ongumzulu ongumntontona ulapha so lo myalezo awuna barrier ya language uvela kuThixo uthi mandixelele abantu xa kuzokwenzeka lento akukho yimbi ngaphandle kwale undinika iplan yakhe athi kuneplan yehlabathi lonke le plan uplan number 2 yehlabathi lonke kwihlabathi lonke esine continents ezi7 une South America, North America, Europe, Australia, Asia, Africa and Antarctica global law lento ezokwenzeka apha izokwaziwa sizo zonke ezi-continents xa sele kufike ixesha layo isenzeka ngokwasebhayibhileni izokwenzeka ngemfazwe ekuthiwa imfazwe yamaGideon akukho umuntu apha ehlabathini ongazukuyazi lo mfazwe kungelishwa ke kokuba thina sobe siqhiliwe ayis-affect thina but sikhona kuyo sibukele uYesu xa ebulala intshaba zikaSirayeli kule mfazwe sibukele uKristu sihamba naye sikhwela amahashe emhlophe beke sangabikho apha emhlabeni for a period of 7 years sesibuya asisenayo imizimba encwasayo sibuya sine glorified bodies then ngalo mini ke yamaGideon zonke intshaba ezawube zisilwa nebandla ngelo xesha elinguSirayeli nalo maKristu ke awuba angakuSirayeli zizawubulawa zife abantu abaninzi emhlabeni xa egqiba ukoyiswa utshaba uSathana uzawubanjwa avalelwe emngxonyeni ongenasiphelo ejongisa inhloko ezantsi angade afike esiphelweni for a period 8,000 years thina ke ngelo xesha njengoba sinemizimba engasahaliyo engancwasiyo efileyo in terms of inkanuko yenyama sibuya nemizimba eglorified yobuqaqawuli sizawufika bekhona abantu abazobe bona besindile kwi-great tribulation then bona bazobe sancwasa bengenayo imizimba ekuthiwa yi-glorified bodies but ngenxa yobukho bethu isono sizawuncipha kakhulu sithi ke elo xesha yi-millennium a period of 1,000 years silapha emhlabeni ayikabi ngumhlaba omtsha nezulu elitsha lika
Revelation chapter 21 ebelifundisa ngayo isengulo umhlaba. Then emveni koko ke kwe-millennial 1,000 years, in fact kula 1,000 years soba hlezi silapha kwezindawo sikuzo thina, but sawumana ukubona eJerusalem apho inkosi yethu yobe ibonwa ngo-physical eye. uYesu uzoba ebonwa physically eseJerusalem le uliwa kuyo, noma kungaliwa kusaza uhlala uYesu. Seyigqitywe yonke imfazwe. Mamela-ke imoto ezi zeza lo mzimba. Ngelo xesha there will be no need of a car. Xa ufuna uba seJerusalem uqhwanya sowupha, ngokucinga sowupha, because i-distance ayikho kula mizimba. La mizimba ayina distance uba ngifuna ukuya eManfreya uthi eManfreya solapho. So kuzosola apha ke esofika belapha always hike imoto zamaxesha sanoba ngoba kuzimoto umnkosi asebenzisa time for it masidimane ude mase in a twinkle of an eye saseJerusalem sesibona naye. Mamla nansi into engicuba aniyazi nina, njengoba sisebenza kalukhuni kanzima siwina imiphefumulo sisawuthi sigodola sibethwa ngamazwi sihlaselwa, anazi uba kwenzeka ntoni in the spirit. Njengoba nina igospel ibhatha ijem nizilimazela eliya xesha kulo umhlaba, isicoco isikhundla siyafundelwa okanye siyapromotelwa. After sibuyile sesisaphila kulo mhlaba, yonke imisebenzi esayisebenza ngale mizimba yokubulaleka sobe ngokuthi sisidla ngayo uzawubekwa kwi-position okuthe usaphila ngalo mzimba wenkanuko wabulaleka. Abanye bethu you'll find themselves bengo-prime minister, abanye bephethe i-sections ezithile kulo umzimba wayigcada amagwinya ethengisa esitrateni, ahamba yofangela, ahamba othandaza, iwine imiphefumulo, because i-criteria yokufumana isikhundla kwele cala kula mizimba ayifani nale. Yiyo le nto kuthiwa yibani nemisebenzi kule mizimba yokubulaleka. The more lo mzimba wokubulaleka usebenzela ubukumkani, ufumana i-credentials, ufumana i-qualifications zokuphila kula eternal life. E.g., maybe you'll find me ndingutata Ramaphosa wase-South Africa ngelo xesha abuzwa abantu ungathekiza lo ipost engaka kwayifuna kanjani. Ngexesha ndithukwa ndinuntswa kukubi ngegama lam ndisebenza ndibulaleka, the post is getting ready for that. Ingxaki mangcwele igospel ifihliwe kuni. The true gospel is actions while you're still alive. Kungekho mnandi, and iposition ephezulu izawufunyanwa ngabantu ekungakhange kwaba mnandi kubo xa besenza umsebenzi kaThixo. Amen. Because abanye abantu they do have everything. Kululu kwenza in fact uphosa nje imali imiyele. Kukhona abantu abangenamali, amagazi wabo, their positions bazokuyifumana ngamagazi wabo athe abulaleka kubuhlungu kulo mhlaba, kanti lo muntu uzophatha ifemu. Dlalani-ke, because bendisemthatha namhlanje I cried tears this week. Every day ndibeka abantwana bam esikolweni ndingena esibhedlela alone.
ndiphume ndiye kwa-railway ndingene ibhasi nebhasi because i-witchcraft amagqwirha abhukile ndithandaze ebhasini ndihambe. I am doing this alone kulo mthatho ngaka. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve. Last uThixo anichilele lento okuthiwa yi-wisdom. I-wisdom akuyiyo lento nicinga uba yiyo. Kuni nina i-wisdom ngamaqhinga. I-wisdom ayingomaqhinga. I-wisdom kukwenza iwili kaThixo. Kuni nina i-wisdom xa ukwazi ukwenza imali eninzi uthi ne-wisdom uqhatha abantu. I-wisdom umuntu one-wisdom umbona kanjani? I-wisdom ikwenzisa iwill kaThixo. You deny your will for the will of God, then you are wise. Bona abantwana bendigezela ndisekliniki bendigezela Thixo, do they know who this man is? Because when I'm preaching here, we level yabo. Ndithetha amanyala, ndenzela abantu bamanyala. Ndibatsala ngelanguage yabo. Ndidinga omanyaleni. UPaul xa ndikwi-prisoners, ndiba ngathi ndiyi-prisoner. To win a soul. It is not a rose, the bed of roses. To win a soul. If you are a soul winner, usenhlizweni kaThixo ufika esibhedlela awunikwanga healing njengawo, but kubantu abaphelelwe lithemba ukuthi nje uThixo uyakuthanda, abafune amavesi ababantu, abanye abasabonwa, abanye abasazi noba baze baphumena icawe bebehamba khonto yayo, because abantu bangabazi ukubhatalwa mali sozaye into okholwayo unless kuya kuba khona umuntu wabo kwabo. Khonto akathatha iBhayibhile engenasizalwane njengami ayophilisa abantu angabazini abadingithele sinomasuku amakhulu nje amaqhina abelezelayo nezihlangu ukuba ungaziphila then afike sawuthi bangwele intoni manje cawe intoni cawe manje. What is a church? Yicawe le mali, do you mean it's a church? The mali leyo awudibana ngecawe nipostiyelane phaya because what is a church? Go to the book of Acts, nifunde icawe, nifunde ibandla, nifunde incwadi yezenzo, you will understand the church. Ayikabikho icawe kulento. Abahlolokazi abanakwa inkedama azoywaka amahlwephu ahlupheka wesi abagulayo abavelelwa ezintolongweni bambona bayayo i-old age homes zishoda abantu bayakwenza nomthongo amaphekekazi izidalwa zigcwele ezitrateni kuthiwa ngamaphara. Where is the church? Ecclesia. Where is the church? But do you know what a church is? Lento unxakala kuhle ngecawe unxakala kuhle yokhumsa kakhulu pha amavesi icawe leyo. Is that a church? Lento ndenza abasande icawe nilinganisela nina ayocawe lenqazizo ayocawe lento esiyenza sande ayocawe ibhundela besimpondo.
Sizochayiselana ngemoto, ngomncipha, ngepositions, ngemali zethu. Yindawo yokuchayiselana. Icawe. Yindawo yokugejana. Kune groups, so standards. Shame. Ngomasingcwabane for bangba ngomgqibelo xa uncaba nalokuvuka nje ufuza sejo understand isingcwabo kwalomntu ongcwabayo isebe nokuvuka ebesithi thawusisani iyondifaka egodini ndiyatsha wena bafundisi sinakho ezinkulu eziyasimhlophe ziyelo zibrown uyalandela kodwa inyama emizo akathi lesize naye besihamba naye phofu enganayo inyaniso nani yakuyazi inyaniso. Joba ngibona bona njengoba kugcwele phaya imthatha kugcwele phaya senijonge after a month will there be a change in Mthatha. Don't worry, the gathering yabantu lokugqibela. The body of Christ is not a fellowship of believers. Is the unity of the people of the same blood group in Christ. Huh? Abantu nizawuqale lokukholwa beningakholwa. And nizawubona indlela amandla kaThixo azoflowa ngayo after this impartation workshop. Okay. Manigqibezela nje into xa ugcwele ugqibela lapho esawuphaya because ndigcwele there's no way to offload. Befama lento ndidlisa befundisi. In the absence of the best, the worst become the best. Imagine uSatan njengoba ihamnwa nalo lizovalelwa. Ibeast lizovalelwa. Nomprofit oqobo bavalelwe. uSatan anqine lungabe kulahlekiswa. Kodwa after millennium is over, uzawukhulula uSatan. Ake alahlekise aba bangabe bangena glorified bodies ebe benefit ngathi lo gama yena ebebanjiwe because kuthiwa inyonka izodlala nomntwana ngelaxesha akukho nto manisibo uyike isilwanyana because zobe zithobela ntoni iglory. When the glory is here there is no harm. Then ke akhululwe ke ngoku after 1,000 years ake athi ukulahlekisa umlahlekisi but akazibalahleka thina beke thina ebeqheliwe uzofana genge lengakhambi yabo kuthiwa umzuzwana nje xa iqala baluthike ngoku qheliwe then usiye ulendo umgwebo wogqibela great white throne judgment apho bonke abazothi baye ehlelo zokugweba sikaThixo kuzodlala ividiyo njengoba umadikiza engena ekliniki kuthiwa wangena wathi uYesu uyasindisa wathi yini wena izodlala ividiyo nento zazemnyameni njo zokuthuka sebamathuka idlalo uthi ngokuthi Thixo ugwebe ngokufaneleyo eneneni ndakwenza konke lokho yiyo lento kuthiwa repentani kwangoku isono esixolelweyo silityelwe but isono dlula naso sifuna phambili njengoba ndingafuna uhlambuluko niyalowuda ngala New Testament zonke ezingahlambulizwa kodwa zilokudinasa. But if we are a repenting person, a confessing person, uThixo
akaphinda athi into esithele iqala phela ayibeke phambi kwakho ixolele. Yiyo lento ndini teach repentance and confession of your sins. Qhaba ku. Emveni koko mama namangcwele. Emveni koko ngoba ngcwele i-judgment igqithiwe. Kwenzeke la Revelation 21 umhlaba wonke ubhubhiswe. Niyabona uthi wonke lo mhlaba esikuthi utshatyalaliswe ngomlilo. Kuqale ke ngoku umhlaba omtsha nezulu elisha. Uyali ke bahlabo bami. Njengoba besithetha izolo ngeminds andikamke kule nto. Niyayibona ingozi enokwenzeka xa kunokuthi kuyotshatyaliswa ilizwe singazidlanga izinto zase-Afrika eziziminds zethu. uThixo akayidalanga yonke into engaphansi nengaphezulu forever is destroy. Ufuna siyisebenzise simunye iphele so that ebhangisa ihlabathi sibe singenanto sibe isasazile babathi nomtheko ngaka phansi komhlaba. Nikhona bangcwele kulapho uAfrika back to God abhalele khona kubutyebi base-Afrika obusekhona phansi komhlaba. Kulindwe nina niqale nikhululeke engqondweni. Indalo Romans chapter 8 from verse 19 iyancwina. Indalo nicuba ziyingca nemithi. Iminds zinendalo ubutyebi bama-Afrika phansi komhlaba. Iyancwina igolide, iyancwina idayimani, incwinela ukude kuvezwe nina nizokwemba la dayimani. Ndimameleni. The reason why iEurope neAmerica ingafuni nibazi ubutyebi benu obuse-Afrika is because i-economy yabo ilawulwa ngu-Antichrist. Then uba ngaba i-currency yase-Afrika which should be a godly currency ningayifumana uzobhukuqa umbuso before the church is raptured. Amen. The moment then didn't pay wisdom. uThixo during judgment I got back then the wisdom. I want to find Bible. Get judgment. uThixo angaba uzibethile ngoku. Nangu umuntu i-judgment. Nangu uThixo. Lo muntu ufele uSathane. Ufele kwi-Illuminati. Ufele ku-Antichrist. Uthi ke lo muntu ndiyavuma tata ngenxa yokuhlupheka ndamkela uphawu ngenxa yendlala kuba babengekho abakho abe nemali yakho. Imali ebikhona ibiyotshaba. Ndathi ndakulamba ndiyancamela emalini yotshaba kuba bendilambile. Ibiphi eyakho imali bebephi abo bukumkani bakho ufaka uthophi ekoneni. That's why kumele i-great white throne judgment yenzeke ubukumkani bukaThixo buvakaliswe purely thoroughly so that no man eza kuthini izithethelele. Yabona ngoku angasengxakini uThixo. Abantu abangene kwi-Antichrist, abantu abakwi-Illuminati abangenanga bethanda indlala, inhlupheko, because imali isacontrolwa ku-Antichrist. Then Africa back to God is the only solution so far on that. Amen.
ke Dilo befuna ubonisa ba esitulo lehlabathi globally li affect globally ngemfazwe yamaGideon. Then come ke ngoku why silapha namhlanje masiyenike uThixo undixelele mna ngomoya wakhe kokuba njengoba iAfrika yaba nelishwa lokuvinjwa i-parental blessings, iAfrika abazalwana yaba nelishwa lokuqwalela, yahlala iqwalela iAfrika ingazifumananga i-blessings zika tata uNoah. Kwenzeke ntoni emveni kokuba uThixo uNogumbe ephelile? uNoah siyazi ba wasela iselo esinxilisayo ndithi alright before asele isiselo esinxilisayo phaa kuGenesis chapter 9 verse 1 bese kubhaliwe uThixo umqolo othi wamsikelela uThixo uNoah kunye nonyana bakhe. Elowesini yazini bangcwele sekugcwele ihlabathi kangaka kune segregation ni kune division. Abantu emva kwaNogumbe they were only 8. Elihlabathi lonke ezinhlanga zonke ziphuma kwifamily enye kaNoah. Amen. Isithole sikaNoah niyazi ngoba kutheni kusale yena yedwa. Ukuze kusale uNoah yedwa ezangelo ziyi-1/3 zalehlwa nguSathane, one of the fallen angels, zamithisa abantu kwaphuma amazinzi yacorruptwa imbewu kaThixo. iDNA akayishare nomuntu uThixo, iDNA kaThixo ayisherwa noSathane. Ukulala kwe-demons, devils, i-angels zikaSathane nabantu kwasherwa iDNA yacorruptwa iDNA kaThixo ebantwini bonke, which means I think kwenzeka kanje ongazange walala nengelosi walala nomuntu obelele nengelosi. Siyabona? I don't think i-1/3 enolala wonke umuntu noma uthi strong ingelosi. Ongalalanga nengelosi ndiyacinga walala nobelele nengelosi. Then the genes were corrupted, DNA was corrupted. Then God ongashare into noSathane decided to bombast everything ngefloods. Kwasala imbewu engekho corrupt kaNoah. Ikhona abantwana? Alright. That's the reason of the floods by my husband. After then, kaloku thina bakwa science na thina bakwa biology, we know what might have happened. Abantu uThixo iDNA yakhe genes zikaThixo ezamixwa ne-genes kaSathane awakabiyo breed yokukaThixo. Wakhona khona basala only 8 souls. Ikalapho ke lento yami endinganive kakuhle kweza 8 souls ngonyana baka Noah omdala nguShem olandela nguJafet ibe nguHam. Basala ke abantwana kubafazi babo. Right, mandiyeke le ndawo ingangeni kakhulu kuyo. Funa le ndawo eneAfrika phakathi. Asuke uNoah adle umdiliya lo onxolisayo. Aze lo wethu uHam aze ngomva. Sorry, ulo wethu akazi ba ubuze bukatala bubona. Aye ngqo. Yo apho ukuthi abaleka yoxela kuShem noJafet. uShem ke mdala uyayazi iculture yamaJuda. Athathe umtha wabo baye ngomva babuqhoma ubuse ukatata. Ayibuya instincts zakhe zithi unyana wami
ubani uHam ongumAfrika ubone ubuze bakho. Yamcaphukisa lento, wanomsindo, wafuna ukuziphindezela ngokubona kobuze bakhe, but the reason why angazange akwazi ukuziphindezela amqalekise, ayikwazi into eseyisile phindini iqalekiswe. Chapter 9 verse 1, all of them were blessed. So kwento ndlela tuba ngathi angamkhesa. All right, yabona xa ufuna uvesa unobuhlungu undifisa mina wami ndithi kwakumele uba ngiyacinga uNoah wanted uba abethe inkulu yakhe uHam engukhushi ukuziphelezelela kwindlamafa yakhe. Yintoni eyenza angayenzi loo nto? It's because ngokweculture yabo indlalifa belongs to God. Ebantwaneni bakho yabona phandle ndinoliyolo, ndino-blessings. Ngabe uyaxoka umntana wakho ndamsisana u-blessings. Kodwa uliyolo njengomntwana yami endiyane bendikhulisa uyazazi impama zikayise. Okay, which means apha in the family umntwana wamagqibelo uyathanda kwaliqanda. It's not that kwakumele ibe nguKanana oqalekiswayo. Whoever was the last born would be cast. It happened to be Canaan. Yanibona? Wayefuna ukukhupha inhliziyo ebuhlungu ezawuvisa uHam kabuhlungu ngenxa yakhe, because uzele onyana abayi4. uHam uzele uKhush, Ethiopia, wazala uMizraim. uMizraim uzalele ntoni? iEgypt. Wazala uPhuthi. uPhuthi uzalele ntoni? iLibya. Wazala uKanani. Yakhethwa ntoni? uKanani. Then ungenaphi uAfrika back to God Lord? Umuntu, a human being, ought to have both blessings, divine blessings from God and parental blessings from your parents. Uzothi umuntu, what if anabazali? Umuntu onsundu xa ungenabazali uba nantoni? Ne-guardian. If you don't have a guardian, there are elderly people abazokublessa in place of your parents. Injalo. Therefore, kune-fraction yentsikelelo somzali. That's why the Bible bekuyihlo nonyoko. Because your blessings are there, whether by yodwa, whether by intoni, never. That's why abantwana bexesha bekhesiwe. God knew that umzali wakho is your small God, where you get your blessings, whether unjani. The reason why I'm so blessed, umama wami, uMamboyisa, uMambo, uSondisa, into bekakhoza. The last time ndithatha bemthatha iye Kokstad, sineswekile umama. Ethi kancane mntanami ndimisele. Ningayihleki. Kwakukude Kokstad. Unkosazo ephangele kude. Kuthi asemzini mama eya eKokstad. Ndadinwa umama, ndibona umama uyandoyika njengendoda. Mna ibhuluma sikamama ndandenisa imoto yami icruise, ndifana icango kanje, ndisithi umama kanje, ndimkhupha ibhulumasi phinde ndiyifake ndawungena eKokstad kanti ndimvalelisa. Esikamama i-blessings ndizithathe zonke. Masiye kutata xa singcwaba umama ndithi tata nomama kasekho lo mzi wakho sozophela. Ndithi tata awuzufa ndingakuhlekisanga. Ndisho nami njengoba ntoni utata ndokho izinto eziyi2 pha ekhaya. Utata umuntu benamabhongo umuse lo omdala nale khabethe lakhe. Ukhuluza utata enjenje utata wami pha yesipho. Uyandooyisa nangoku. Haleluya. Utata uyandibiza uthi Gcobani mntanami, uyakhumbula kwathini ngifuna kunyoko?
wena wathi uzonihlekisa uzonivisa kamnandi before ndife. And mntanami ndifuna ukuxoxa buke walichiza uthanda umthatha nganexhala ba kaze lifana lo wrong man because lo mntwana lo ufa komnina wakho daba nexhala mntana makugcwele idolophu. Mntanami undigeze ingila iwe ilanto ngangentanga ba uthi hlenze amehlo mntanami noba ningafa ndikhulula ageze ke utata athi yabona ke ngoku amadodana ngibefundisa na ningavumelanga sesazwe betleko lokuyakho indla yena uqala kokhindi funa xa befunda into abayigqiba ngafuna ifika phezase entendeni bese legqibile utata kanti ayayole one day bless utata. So I received both blessings white and clean ukugqibela xa ndizophuma Assemblies of God, I made sure when we form the blessings of my former church. That's why izinto zami zonke zivulekile. Wherever I knock, all doors are open. Bekuyihlo nonyoko. Mamelake. Masina pe Afrika. Then ngokungasikelelwa nguyise wami Afrika ahlala ama-Afrika eqwalela enensiyela kuphela divine blessings minus parental blessings. Ngokuyithanda iAfrika uThixo because zange uThixo into ayiqale angayiqali. Akakwazi ukuthi uThixo ndiniblesse nonke kuGenesis 9 verse 1 iseAfrika iyotshona uThixo ihlabathi atshalise engakhange neAfrika wayicingela ekuqhwaleleni kwayo ngeblessings. Xa umntwana uYesu ezalwa wenza uThixo ba ave akukho umuntu ebomini bami endawo zefana fike ezulwini bangabe bekhona ndimxhawule njengoHerode. Yabona umuntu oqala emzomkhangelana manje fike ezulwini bangakhona bofandazi kuHerode. Hey wandinceda kuHerode. I am so blessed because of Herod. Andifika mna umuntu oqala ngizomkhangela ondenze kanje kuMr. Herod and ask what is Mr. Herod here? Kandifika pha why uThixo ungena ngale ndoda ichunube uMaria nabani noJoseph ngenxa yomntwana athi uThixo vuka uthabathe umntwana nonina usabele eAfrika. Ngubani nalo eAfrika uThixo afika uThixo eAfrika enogcobo lukaThixo afike abe ngumntwana azinesise ngabantu enguThixo kathi uzoshiya eza blessings zaphoswa ngubani nguNoah kubani kuHana. Ngoku seziza seziqatha kuthi azizi ngomzali ongumzali ziza ngomzali ozala abazali. Ngabani uShem noJafet bafumene iblessings zomzali wenyama negazi. Ama-Afrika afumene iblessings zomzali ongonyama nagazi oThixo ngokulendisha kwakhe eAfrika eEgypt wayizise ezinziyelo ezazishotile kuGenesis chapter 9. Therefore, that is why the continent yonyulwe nguThixo. Because ngenxa yezinto ezininzi ezenziwe ezazichaza
eAfrika and ama-Afrika emka kakhulu kuThixo ingeyontando kaThixo. Hence ke ngoku xa uThixo eza nge-revival yesiphelo, the last revival in the world eyikhomba phi eAfrika, ubuyisela i-compensation yokubetheka kwama-Afrika kwinkalo ezininzi endisaya kuzo. Naniyakuyazi inyaniso, yayinyaniso yakulikhulu. Yabona xa kunokubekwa a white man from America, a white man from Europe, a white man from Australia, kuthiwe khawuthethelele eyakhe continent as to why usithi i-last revival izoqala eAmerica, i-last revival izoqala eEurope. Ndingababetha nge-facts. Okay. Because it's not biblical into ethi i-last revival izoqala eAfrica, but nge-facts ayikho European, ayikho American engandibetha nge-facts. Masiye uYesu enguThixo uqobo. I-America was there, zange ayofihlwa eAmerica. Europe was there, zange afihlwe eEurope. Australia was there, but Africa was chosen. Wafika uThixo e-Egypt waziza ngogqoko. As such, ndandifunda isikolo kwakuthiwa civilization began in Egypt. Why? Why Egypt? It's because Jesus started in ministry there before yehle isemzantsi Afrika. Wayityebisa yuphutha yindi madoda apho kuke kwamathixo akafuni kwanto uSathane uba ingaze iphinde loo ndawo ibe noThixo. Hence kulilizwe lama-Arab ngoku. It's because like noThixo mkhulu wathi uSathane andifuni kwamKristu kulilizwe, ndiye ndaphathwa kakubi ngexesha elingamaKristu apho. Ndifuna belizwe lama-Arab andiKristu. Manani ke ndiyazi uba ndihola ndenza ntoni, uba ndiyahola ngoku. Yabona ngoyandiholisa. Okay, let me take the anointing of God. Ndibeke kule ndlu namhlanje. Ndiyithabe phi? All right. uYesu bangcwele, the name Jesus means umsindisi. Amen. The name Christ, which means nalo mntu owehlula nale cawe mayilumke le cawe yohlula uYesu uKristu isengxakini lo cawe. Aba indoda ichayi hayi ayinanto lebenyawo ingene iphinde ikhonze. Yabantu that Satanism church. Sumehlula uGcobani uPatrick. uGcobani Patrick Ndiba. Okay. Igama elithi Gcobani linomsebenzi walo nangoku ndiyaligcobisa ngogcobo. No kabani dobile ukhona umuntu okhanda mina bakhona mna soze ugedla ndikhona. I'm following on my name Gcobani Vuyani ngogcobo anointing. Patrick from patriarch. All right. The fathers. Ndingutata nangoku bandiphi fanele ngufada because my name patriarch Patrick. So ukwehlula uGcobani ijob description again. Ingxaki yijob description. Ijob description kaGcobani ayixabani kaPatrick but zingangafani but ziphuma endaweni eyi-one. uJesus noKristu zijob description zomuntu omnye qha. uKristu uvela as
the anointed one, uYesu, the Savior. But what person you dare wehlule omnye, which means ayizuba operational fully insebenzo yakho. Amen. All right. Then ke ngoku apha eze eAfrika uYesu ugcobo lonke kuba kaloku ngcwele xa ichama uYesu wayintsonsa ugcobo. Sekuba nalanto ethiwa yituwa yayingeyotuwa le. I'm sure inja eke yakhe tuwa Yesu igula yaphi chafaza. uMaria wayehlala ephile. uMaria zanga gule because wayeloko ethi xa ithi napkin ekunesinqa unqaba mna emami napkin yalo mntwana onguYesu ubene lozanyana ubamba nje napkin ngayesophini iwesu kumleke umqolo umqolo omhluku uYesu wasehila. Hallelujah. Amen. Ngiyandibona bantwana. Amen. Then yonke lo nsila uYesu bengumntwana elola insila njengabanye abantwana ihlala eJeep lo gcobo lwensila. uYesu engumntwana abantwana abadlala ibhola pha akuyo uthi kuMaria mama ikhuthukile athi yo mntana mtsapi idithwa yelo xesha athi gazi whose blood is that? Whose blood? Lawe laphi eAfrika wabona uSathane ingozi lomuntu oseJeep because uthi noba kekho insila yakhe manje sami icebo ndingene kuFaro ingqondo ndifaka umoya wami kuFaro ayichithe yonke lento. Exodus chapter 8 verse 20. Nansi king uFaro lo xesha engabasebanga phambili babephethe kanjani amayiphutha. Exciting ufunde pha kuthiwa uye emlanjeni. How comes a king in the morning iye emlanjeni kanayithwalanga? Lo Faro lo wathwala ngewater spirits. Then ugcobo aluhlali apho kunemthwalo khona. Lwehla ugcobo. Because don't like only isihla ezindeni zabantu alunyo ugcobo lwehla. Njenge all alunyo lwehla. Okay. Noba ludlule phi ke but lingabe lidlule koKenya koMorocco I don't know. But the story ngeNigeria liyasiza eNigeria ugcobo. But waphinda uSathane uthi hey these Nigerians they crash like manizama icebo isuso ugcobo wangena ngomoya kaMamoni wokuthanda imali. Guess what? Ayenyuka anointing yehla yakuvele yadlula ibaleke eZimbabwe khalakhoniso yes thola kodwa eSouth Africa. Amen. Praise God. Amen. Niyibona the same anointing from Maria nansa kwakuthi ngo. Amen. Why ifika yazinza eMzantsi Africa the anointing is because ngapha kwethu lulwandle. Noma singabheda thina iyotshona elwandle. Therefore uThixo has to maintain it ngokuSathane uyalwa because the anointing at stake is in South Africa. Amen. Look, oh, do that to be from Cape to Cairo. Yabona ukukhela one which is kulapho iqale khona. Njengoba yaqala eEgypt ifike kwisitishi sokugqibela eSouth Africa. Then ngokuthina yabona power science na into ehlayo itsalwa yi force of gravity
awusokoli xa ikuseka ibenza ngathi ngoku siyasokola thina was splashing it up. Amen. And when we are splashing it up now, as a kid, because say anointing yomzimba. That person is indicated alone that it but what's the next to is so new. We don't have to leave any African state in Gafunyanwanga, the door. It pum up. It's a splash. Egypt. This is the work of Africa. Back to God. Nimambe. Kweyiphi continent? Senindebele bangcono ba uIsrael umfazi kaThixo. Iza 45 usifundele. uIsrael umfazi kaBani? Uselizwe likaThixo. Uthe abulamba umfazi kaThixo wase-America. Wayiro. Hayi uthe abulamba umfazi kaThixo wayejiki. Ukuzade uMoses azale phi? Niyalibala na? Ngexesha kaloku uYesu sele esemnqamlezweni esilwa indoda yase-Afrika eKirini. Ndinibekela i-facts ezibiblical ezenza ndibe sure ukuba i-great revival has to start in Africa. Come. Where in Africa? From Cairo to Cairo to Koma. Ikapa ke sanubona le empire Western Cape. Ikapa east and west. Come closer. Kwimbali kaXhosa la kapi ngapha yeyona ngaba kwimbali kaXhosa i-Eastern Cape yiyo esinokuthetha ngayo. Why? Ukhulile kaMajeke, our first prophet, yakwaNgqoka, not eKapa West. Ukhulile Majeke oprofethe uNtsana kaGaba waphesheya uNceba kwaNgqoka. Therefore, as it from Cape to Cairo, this revival ayizuqala eWest. Koyifunde eBhayibhelini yingqini. The book of Isaiah 59 verse 19 King James version. Isaiah chapter 59 verse 9 King James. Not verse number 19. Yes. So shall they fear the name of the Lord from the west. Okay. Baza kuloyika ilizwi likaThixo eKapa. Seba? Yintoni ezawukwenza iKapa idudumale iswe kuThixo? iKapa ilimele spiritual. iKapa lilimele spiritual. Kulapho uAntichrist azinze khona, because iKapa kuthiwa igate ye-colonialism yangaseKapa for the entire Africa. Igate ye-colonial ntoni iKapa, Cape of Good Hope. Okay, kuthiwa ke ngoku kuza kunomlilo oza kuya eKapa. Basho bamoya ukuthi uvela lo mlilo futhi. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. Emadoda, as
sithatha ngeprovince yethu i-rising of the sun empuma koloni ngulomhlaba esikuwo wase-Eastern Cape. Amen. Therefore le gospel ngokwamaXhosa ayizuqala eKapa, izoqala e-Eastern Cape iyodla iKapa ihamba ngoqaqo. Kusho njalo nje ebantwana iBhayibhile ithathe ngokwe-environment yakho. iBhayibhile wasise kuphela kwaJuda izoba irrelevant. iBhayibhile irrelevant kuyo nayiphi na situation oyisakuyo wena. Ndiyazi uba le nto it may not sound, but thatha le nto from Cape to Cairo, which means eneneni bangcwele xa bekuthiwa kuhanjwa ngokweziduko bekumele uba amaXhosa akwaNgqika kwaRharhabe kwaNdlambe ayifolosi silandele, because uNtsikana intsila yakhe ikwelantsana. But wayiguqula uThixo yasuka yangabaThembu ukuze kuyabe sithole a prophet anti Eastern Cape is a launching pad. Athi Umtata is the headquarter of the revival. Before he died, he said so. What Eastern Cape will launch the last revival. Lilo elokesha. Ukuba nina anithathi niyekele kum ndawuhamba nayo noma nje ndodwa ikiphuma uThixo shakhathu phasi. Amen. Bangcwele kwi-provinces zase-South Africa i-Eastern Cape elibazise umsebenzi kaThixo. The anointing is ready to operate. Yona le yakuthi ndawo bona kwalemba jonga, if you want to know God umazi uThixo ngelogos, umazi ngerema, umazi nge-natural occasions or happenings, ingakumbi i-politics. Kutheni noba abantu bamazithelelela, kutheni upresident wokuqala ephume eMthatha kanti kwa-spiritual ayiziqala eMthatha? Indeed, check the logos, rema and natural occasions or happenings. Into eyenzeke politically iqala kwamoya. Therefore, uTata Mandela is not a mistake, but I was Mthatha, because spiritually remember that quality Mthatha as it started politically Mthatha. That is why Mthatha witchcraft was. And the witchcraft as Mthatha is because iyazi uSathane uba abantu baseMthatha bangavuka amandla ugcobo lalento selibekiwe phi eMthatha. Nani yakuyazi inyaniso yayinyaniso yakulikhulu. Namhlanje ndithe ndizokwenza i-major deliverance, that there are two deliverances. Kukhona i-minor deliverance leyo kuba ligcwalise abantu ezitadiums enamafufunyana amafufunyana aphila abantu. That is a minor service, minor deliverance. What is a major service is to tell abantu izinto ezenziwa ngama-spirit angafuni response. Want to expose those spirits as a major deliverance. Praise God. Amen. Simamphela umprofeti kazi ufika sekhona ngeke befundise abaphansi kwakhe. Hallelujah.
Nisinike ngoba ngiba singantona abana akho umuntu lost. All right. Let's say a challenge yamaKristu. They do not take God at his word. Taking God at his word. Into ethethwa ngumprofeti, don't doubt it. When I say taking God at his word, if uThixo uthethe ngomprofeti uzudina intetho kaMprofeti, you have not taken God at his word. Prophetically ndiyaphinda ayixabanisi nabesuthu lento njengoba ndithe if indoda yaseAmerica ingema mayise ne-facts owaselusuthu owasemahlubini njalo asilwi owaKwaZulu Natal asilwi sihamba ngantoni ngevision kaThixo ephume kuDade uBhengu ethi from Cape to Cairo. So imele basihambe ngokutsho komlomo kaThixo ngoDade uBhengu singakompete nabakwaZulu Natal sisenza lento uThixo ayishiye ethe izohamba kanje. Therefore ibilinde umuntu or abantu abazoyiqhaqha so that wonke abona I have to take my part in this vision of Africa back to God. Fine. All right. When sleeping walk, only the 1st of September 2022, something happened. Engekaziwa ngamaKristu aseMzantsi Afrika. Loyisiwe ibandla dizimali ngo-Antichrist. Wade wathi uThixo ibandla ngoku lingancedwa zi-groanings zama-intercessors qha. Ibandla lilonke loMzantsi Afrika loyisiwe because of these laws. Nansi imithetho eyenze loyiswa ibandla laseMzantsi Afrika. Athi uThixo lingancedwa kuphela zi-groanings ngomama ababubulayo okuthandaza oku, not icawe. United Intercessors of South Africa can only change God now. Otherwise, the church has ifile icawe. Ifeyithwe nqwazi. Ngenxa ntoni yokuthanda imali, ngenxa yantoni ye-positions, ngenxa yantoni yokubuyela ezithixweni, ngenxa yobulo, too much sexual immorality. In the sanctuary. Right. Kwenzeka ntoni ngoku? Uthi uThixo akuba ecenge urhulumente. Umthatha nina yabantwana kukhona abantu abangaphiwanga kuthini kuqala izinto. On the 13th of January 2021 singama intercessor ase-Eastern Cape Sky. We were here in Mthatha. Sithume nguThixo. Siseyipetition kumeya waseMthatha ezoyidlulisa kuPremier uMabuyane iyofika kudada wethu Ramaphosa. Senza ke umngcelelo omkhulu. Ndinxibela into yami icream komileyo. Ndikhokhele nabathandwa sibaninzi. Xa sifika phaya kuzawunikwa ipetition umoya oyingcwele asebenze athi kulo othetha ngetongues singamva atolike lo athi bantwana bam utsho kumeya ndinikeni ithuba lawo ndingenelele
utshaba lunongamele. Utsho urhulumente uthi bantwana bam ucela urhulumente ba khaninike mna ithuba ndingenelele ndinincede utshaba lunongamele. Hayi ke that returns kaToliko sayishiya ke incwadi i-13 kaJanuwari 2021 as a member ye-intercessors elapha eMthatha ndathunywa sisigqeba ukuba ndiyovuselela la leta nge-4th kaMeyi 2021. Xa ndifika pha ayazwa lo leta akho wampendulo ayikawo mabuyalo wathi uThixo ndibanika last chance. Then nina hambani zonke idolophu eninakuzihamba nindiklenzele nise komasipala my petition saye Bizana saye Flagstaff saye CBC saye Manfred saye Tabakulu saye Nqaleni. Xa siyedutywa savalwa ngabefundisi basidutywa asabe saya eGcuwa naseMonti wathi uThixo ixesha lenu liphelile. Then nge-1st kaSeptember 2022 wathi uThixo vuka ujonge in the horizon wathi ke imfazwe ndiqalile yaye andikuyiva. Xa ethetha loo nto uthi ama-intercessors nabantwana bawo makuyiwe elusikisiki ekholejini ze namadikiza ndibabeke isandla ndisebenzisa esi scripture esingu-Ezekiel chapter 9. I did so. Lando ithi xa udestroyer the destroyer in the book of Exodus chapter 12 verse 23 aqalise to destroy wathi qala makuqatywe imigubasi ngegazi leqhwana ndithi. Then phambi Ezekiel chapter 9 akukho qhwane phakuthiwa indoda enelineni enentontoni ihelele ethangeni kwathiwa mayibeke emabunzini uphawu. Then after igqibile ubeka uphawu kwathiwa ke mayilandele ingachongi ixhegokazi nenxego umlisela nomthinjana ibulale. This is what is happening in South Africa. Ni busy go gender based violence ukhalwa ngapha ngeflansi ukhalwa ngapha ngenyikima kubi eMzantsi Africa is because of the book which was misquoted in 2019 nge-COVID. Ixesha layo uyiza 26 verse 20 lele sikulo uthi uThixo uzima kule workshop uthi uThixo ayizoqalisa ebantwini lento nibuza ama-intercessor wonke ndihamba nawo akuronda eNqeleni uronda number 5 awasebhizana common partners but let them stop now siyama nayo uyayazi lento nako anqobe uyayazi but ibanga liyazi because lokuvaliwe lemvuselelo nani yakuyazi inyaniso yayinyaniso yamkhulu. Okay, niyakhumbula nge-COVID-19 kwa enemies wrong. This scripture became relevant only from the 1st of September 2022. Aqala lento zoyichaza ngoku. Verse 20. Nibambe ke le ndithethayo ngoku. Ayo past yilesikuyo ngoku. Nyaboma ndele sekusisitula. Khawuthi bheka. Ndifuna nibola le lenza ngoku iseBhayibhelini. Niyabona back. Kubethwa yona ngoku. Siyabona? uThixo ngoku udila nale bhek. Ngoba le bhek nguwicked. Lixesha loba uThixo uyabulala
all the wickedness eMzantsi Afrika now, but ibandla lizithe chwa ehlabathini ngoku akusabethwa leyodwa intaka ibethwa nesiqithi. Istatistics zokufa yabantu abathwetshulwa abantu eMzantsi Afrika, and the church is silent ngewitchcraft. Ibandla ngokuthakatha kuthulekwa as if we were God. Ayaphela abantu. What into endicaphukisayo ngokuthwetshulwa umuntu xa isaphila thina bavangeli sisenethemba lwa sasangumvangela esaphila nje xa ithwetyulwe ngoku kuvalwa kwathina ithuba, because umuntu othwetyulweyo akakafi bazalwana ngubhodi kudlalwa ngaye phaya usaphila. And eSouth Africa ndixoki kuthiwa ndithetha into engekho eBhayibhileni, because South Africans are spiritual, not A-R-E, A-stroke-spiritual. Yabona eMzantsi Afrika uspiritual apha akaziwa. Go to Nigeria, go to Ghana. Yabona eMzantsi Afrika siphuke too much asihlale emoyeni, hence ngekuva into ethetha ngamagqwirha. Eyona challenge yoMzantsi Afrika as I preach right now kuthakatha ubugqwirha. The reason why I cite this, incwadi ethi ityala lamawele xa uMajeke eprofeta uthi umzi kaXhosa mawulahle ubuthi, which means since then all amaXhosa abaphambili ekuthakatheni. And this issue of ukuthakatha is not addressed because bagcwele bandleni thakatha phakathi enkonzweni kaThixo bezithetha ngantoni ngeBhayibhile. It's never addressed bayoyika abantu bazothakatha. Mawazi apha kum ndi-challenge awe Africa, not amagqwirha wonke ehlangene ndikudala ndiwacenga zapakho. Ndithembe mani wena? Ndithembe mani? Ndithembe amandla wam? Ndinako by my own strength ukule ntoni? Ngeke ndithethe kanje uThixo wam angamhlanguli angandilweni. Ufuna indoda enesibindi ezawuthi kubo head on with the Antichrist, head on with Antichrist. We need men of such caliber. South Africa, the free. Okay, so far. Is a man in the pattern of flash. No, since I'm going to show Adams there. Government facilities. Over the young man, all that. They are questions. Nani awuyazi ntoni? Yayona uthini? Yimindlela. Ndimubomi. Ndiminyaniso. Uza ixesha yayisele khona. Abo bonke abamnqula benqula ntoni? Ngomoya nangenyaniso. Ongena bonke abantu bangasindiswa bafike zintoni? Enyaniso. Asevuvaleni. Xa sekuvaleni or mgqibapho ndiyazithetha xa sekuvaleni. I wish olapha namhlanje mani ndingasaqala eqaleni ngomso, because uyacaba uThixo apha akafuni intlamba. Xa ndizotisha into uqalathi yenza i-intro yayo, because le ndiyitisha apha ngoku akuyiyo le bendizoyitisha, yi-intro yale nto ebendizoyitisha.
which means akafuni into zosala athi akwabo believe yesterday. Okay, ndicela ukunazisa xa ndisithi in South Africa there is a government within a government, there is a kingdom within a kingdom, there is a church within a church. It started on the 1st of September 2022. Right, njengoba ulapha, why ulapha? Uzongeniswa engozini. Nimamele abangcwele isingesi ukhona uneBhayibheli ethi indignation Paul enzoyifuna ngokuba ngaba uneBhayibheli ethi indignation ngifuna uzondincada ngifuna loBhayibheli maqala esiXhoseni bangcwele Thixo abantu abaninzi baxeshana why uThixo ethi makube khona abaprofeti banika direction nexesha and we victim if there is no prophet who gives you direction and it makes you time conscious, we victim by Satan. Dear ukungazi amaxesha ufana nomuntu ozawudlisa umuntu ukutya kwe-breakfast kuzolala. Unika umuntu isidumbu kuzolala cha amaxoxo zobusuku bonke because owazi amaxesha nemenu. Yes. Njengoba ngicela andiboast umuntu othishwe ndini lenkonzo uyasokola eyophulaphula indoda engasitshilene ubukhali ca pha eJoburg bayeke bonke ukukhonza because ayikho lento bancane baqola lamoda baphila ngento ngulayi bona abangeni because xa ingachilwanga seyitshiliwe kuwo ive bengathi alimhlamvu ntafu uchelisa umyashimu ubelile pha umuntu okuzitshilele wona cha ube ngumcuwa lodwa. It's because South Africa kufuneka xa uze uqonda ba nyani ube nje ngofika apho ushumana ngesingesi ubona apho ufika bangaziwa bhetele thina thethi isiXhosa wakhona ezaziwa pha ugcobo alina language Nicole Masiyeniki. I'm just warning you namhlanje ba wonke umuntu obengazi bakwenzeka ntoni phumani sasi andithishanga lezi zinto but ukuthi malezi ntoni introduction yakhe ko verse 26 uthi hambani bantu bami ningene ezingontsini zenu nivale ingcango zenu ngasemva kwenu nizimele umzuzwana yabangcwele ngeke ndiqoke ndithi lento izawuphela nini phaya phambili benkwaba ngithi kunyaka othini kuzenzakale nyaka ethi zozele indivalele le xa ethi uThixo ngenani ezingotsini okomzuzwana umzuzwana kuThixo can be 5 years 10 years but don't worry as long as uThixo hlale ngotsini qha. Ngoku wonke umuntu owaziba kumele bawusengotsini unjengami abana baqala ukunzima into ngapha okay andinangxaki mos khawuye Paul encwadi Revelation chapter 21 verse 8 no chapter 22 verse 15 ngesibona ba abangaphandle abangekho ngotsini ngobani nje sidlizwe mos andifune ngona lokusho kudlizwe. Verse number 8. Yes. Ewona amagwala nabangakholwayo nabangamasikizi nababulali nabenzi bombulo nabakhafuli nabakhonzi bezithixo nawo onke amaxoki isabelo sawo siyakuba sedikeni elivutha umlilo. Ake yimvesi yewarning. Ngifuna ndibonise ukuba xa kuthiwa yiba sengotsini ungaphakathi. I don't care noba amabandla siliswe mangaphi.
If the information awakayazi, they will be victims. Revelation chapter 22 verse 15. Wonke ozobuzwa pha njengoba nxa bakuthiwa ongaphandle, which means akekho ngotsini. Wonke umuntu ongaphandle, umzekelo singathatha umkhomba ndithi basinda abe bengaphakathi phi emkhombeni, bachabalala abangaphandle. Still now abantu abangazi kwamoya okokuba ibandla lizawusinda liphi. Yeah. Verse number 15. Ngaphandle ke zizinja Jonga wonke ungenalwazi lokuba sisengotsini ufazwa nenja because ungaphandle. Yeah. Ngaphandle ke zizinja nabakhafuli. That's why ugcwele amagqiranga. Yeah. Nabenzi bombulo. Hayi ke sexual immorality abe South Africa nansa ingaphandle. Yeah. Nababulali. Murder, bloodshed. Niyabona crime. Nansi yeah. Nabakhonzi bezithixo. Hayi ke niyayazi kuyakuya abantu abamnyama. Yeah. Nabo bonke abakuthandayo ababenzayo ubuxoki. Okay. Verse 16. But Jonathan, uba benendiva ndizama ukuthi ngoku akubethwa bandla. Ibandla benthekuni belinikelwe ebugwirheni ko-2017, 18 kwa-West ku-19 and 2021 intakatho up 22. Ibandla belinikelwe ivesi yaloo ndinifundisile ndathi u-Isaiah chapter 10 uverse 1 to verse 4 kuthethwa ngorhulumente wase-South Africa. Umfunde kunoncoko Isaiah chapter 10 verse 1 to verse 4. Then verse 5 to verse 14 kuthethwa ngebandla elinikelwe ku-Antichrist ukuze babethwe ngamagwirha bamfune uThixo. Then verse 15 ubonisa uba ndonele ke ngoku Antichrist ukuxhaphaza abantu bam, ngoku ndiza ngokwam ndinguThixo ukuze on the 1st of September ahlise umkhosi okhokhelwa yi-archangel yasekhaya uMichael okhoyo ngodithethayo kwimfazwe eliwayo kwelabomoya. Right. Then xa kuqala lento yengozi apha emhlabeni kuthiwa masingene engotsini sivalele inyawo, bekuqala imfazwe phaya kwela kwamoya. Amen. Ukhona uyifumene incwadi iBhayibheli idivination? King James. Yeah. Verse number 20. With the subheading, take refuge from the coming judgment. Okay? Take refuge. Ithi khake okomzuzwana ningenisabe because ndiphezu kwe-judgment of South Africa. Nina bantu bam, take refuge while I'm busy judging the wicked. Who are the wicked now? Say what? But wonke amakholwa athe zwaba emalini kwi-materialism khangalive elilizwi kuba nanko kaloku ethe khotsho kwababethwayo kungasabethwa wona. Ngoku baxhanywa nedonga because bathe nca ehlabathini elibethwayo. Njengoba kubanyeqaphela ibikade apha abantu bezi-victims ze-crime bebulawa ntoni zii-gangsters. Ngoku ii-gangsters zibulana zodwa ziyatolana kuThixo. Nasepalamente ke iyaya lento, all the wicked will be shattered. Ecaweni
ebandleni all the wicked abazibiza ngoThixo is coming. All the false prophets bonke abathweleyo inguquko ikhona, but it's not easy for them to repent. What is swap? This is the era whereby uThixo eze get judgment in South Africa to the wicked. Yanyana. Verse number 20. Come, my people, enter your chambers. Yeah. And shut your doors behind you. Okay. Hide yourself as it were for a little moment. As if wherefore. Who says so? uThixo. Akukho umuntu lokumgamfela uThixo ba iSouth Africa uzoyibetha kude kube nini. But andikoki noba niboni liyabethwa elilizwe uThixo west iwicked. Nina banisabona nisemsebenzini nibuye nisinda ngeke niqonde ba kwenzekani kulabo moya. No, ibona imfazo xa seyilendisha. Mama nothuka. Kawufuna ukugqaza phala. Hey, mnani manje. Come, my people. Who are those people? Nguwe, Jongani. If you are not aware that sikwixesha apho uThixo athe sonke thina bantu bakhe masingeneni engotsini sivale iminyango okomzuzwana ukomzuzwana ngeke ndiqoke ndithi mina ndithi kwasibani uThixo. But Jongani bangcwele akuzuphinde eSouth Africa kuthuleke kube right. Andixoki andiprofeti ndixelela from now onwards eSouth Africa sisikhalo phezulu de nibone nokuba ngumnwe kaThixo lo. So mandixelele Africa South Africa is the heart of Africa. In Nigeria is the mind of Africa. Johan, I only land top because I Chiwanga. It is South Africa. Is the heart of Africa. It heart failure. Umzimba wonke uyafa. Xa ilimele ingqondo inhliziyo isaphile kuba igeza zelibonakalayo. Which means noma iNigeria ibethiwe ilihlanya lezomzekelo as long as South Africa isahleli Nigeria will stand still. But ukufa ukuwa ukubethwa eSouth Africa iAfrica yonke ilimele. Look how so careless is our country. Being the heart of Africa, idlala ngamathumbu. Abantu andiyaba nto yazithi awu man bayilona yazithi awu yenza ntoni xa kunje be Thixo gcwele stadium zimvuselele. But if there is no prophet, how will you know what to do? Benisazi ba kwi-540 ministry ezona office angafuni umtholi so-operate angabaye bavakele bamise intente nomsebenzi agcwale pha ukuthi abafundi bafundise kodwa bathisha uSathana akayifuni i-apostle ne-prophet because yasba i-prophet izawunika i-direction umpostoli akanisha. Land kuyo office no wonder ingafuna kuSathana. As such, I don't have a following. Wonke umuntu ongalifuniyo is because nisifane ngabomaxesha ndiphethe ixesha ndiphethe izijilelo ndihamba phakathi kwenu but nifuna ixesha niyalifuna but there are two washes.
There's a wristwatch. There is a wall clock. Prophet who's a major prophet is a wall clock. Prophet ebandleni local athethe ngetongues kutolikwe yi-wrist watch le. I-wrist watch siyayidinga but uweselo oweclock. Abanye but without a wall clock, i-wrist clock ayisincedanga. Because iprofeta owangaphakathi ayazi ngaphandle. Manje ngiphumise manje. Blow ingqondo na? For tonight. Maybe usube nomdla ukuya la ngomso kuze lenze ichomisa uze noqongo. Baphandle bezaba bahloba. Alright, masebona ngale ndawo emnandi. Ungabe ungazazi uphi. Ambane abantu bamingene izinqotseli zenu vale ingcilo zenu ningasemva kwenu nizeme lomzuzwana kude kudlule ukuvuma. Kuba yabona Yehova uphuma endaweni yakhe ukuze abuvele kubo bugwenqa. But don't expect God to come by himself. Ayithi uThixo ndehlile awehlanga yena wehlanga abantu but ushoda ngabantu bokwezomsebenzi. If the twibandla Nkosi yami lihlele ne-antenna zabamoya bemeba ngexesha ngokuwile ama-angels ebhizi esilwa apha silwa we were energized. Amen. Alikho ixesha i-angels zethu ekumele zibe-minute ngayo njengeli. Sulala siyafana. Nikhona? Wonke umuntu olapha namhlanje obe ngaphandle makangene ngonsini. Jeremiah chapter 51 verse 5. 50. Jeremiah chapter 51 verse 50. Nina nisivileyo eceleni walekani ngo. Okugqibela ama-intercessor ase-South Africa mawangathanda zilongo. You can't stop ingqondo. The only relevant prayer is Isaiah chapter 1 verse 9, Ezekiel chapter 14 verse 22, Isaiah 37 verse 31. Sithandazela ngoku abokusinda. Not ukuphela kwengqondo kaThixo. It's a way of prayer. Tell me, Mama, stay honest. Mama, aba bantu sebebule benguThixo ngengqondo yakhe abangaka sithini ngabo xa sinawayeke ngo. We are rebelling against God xa sinqanda ingqondo. Ayiloxesha ama-South Africa lokunqanda ingqondo eli. Xa ethi lindani kudlule ukubavumo lwam uthini hlalani ezingutsini nithandaze so that uSathana angagugulisi nabokusinda. Yini manje isibe nithandaze uncalled for just because alinalo spiritual connection. You pray wrong prayers because you don't want to listen to the prophets. My standards. What a prophet a man. Indeed. How is prophet? Deba. Then turn to him. Ngomso. Ndisuka nje ndingena kuvuthwa ndawo. Ndishiya ngabonisha. But you have a responsibility. Wonke umuntu olapha awuzophumuza ukuthi bayachamana nabantu babo ngokuswela ulwazi. Fika khawenza loo nto mayifike
khona ongasenzisa yena. Thank you, Jesus. In closing, thank you, Jesus. Motara basi alabashita, riba baba basi kini bishataya, hurabakali alahanda, hurabasata la baba bashita, riya bakoni alabasike, hendelili bushita, hirabasata la baba baba, robo bobo bobo shike, henike yakasita. The word goes straight to the intercessors that are in this place and the worshippers. Thank you, Jesus. Greetings to the heavenly council in this place, the triune God, Father, Son, and the Holy Spirit, the innumerable angels in this place, and to the angel of this church, the angel of this house, Utadmatigeza, and all the pastors and church at large, in Jesus' name. I just want to share something very quick before I sit down. It was last week when I had a dream. I called Utata Umpostile and I was given a dream. This is a dream that does not cover only a local church. Hallelujah. Amen. It is about umzimba kaYesu to the whole world. Ndiphuphe ibuilding bathandekayo eyokhiwe ngeface brick. Dongo lukhulu oluhle kakhulu. Ndathi xa ndilukhangela oludonga ndathi ndakumamela kwathiwa oludonga lolwase-Christ body. Glory to Jesus. Ndathi makhe nditsheke ngoba luhle apha ngaphandle lukhulu. Ndibaleke ndiyongena ngaphakathi. Xa ndingena ngaphakathi ngicela sibe uThixo asincede to be aligned with what he wants us to understand in this world. Xa ngabe ndingena ngaphakathi tata umpostile ndifike apha ngaphambili kule ndawo yesibingelelo kukhona ibrazen altar kubantu ababekhona ePasikeni nababembukele ulive ngexesha endizoba ibrazen altar ebhodini ibime ngolohlobo ngathi kuthathwe udaka olu lwavele laphakekwa there was no shape lathi ilizwi kum wrong material. Ndathi xa ndizama ukusabela ukuba wrong material njani kwathiwa uyazi ukuthi iphi imistake nishiye isiqu sikaMoyingcwele ngemva, not the influence, because when we move in the ministry of the Holy Spirit ngokwe anointings ne gifts sithatha the influence of power kodwa ufuna sidlelane naye esisiqu sizazi izinto ezimhlungisayo nezimqimayo. Glory to Jesus. Kwathiwa ke nishiye isiqu ngemva ndathi ngisajonge leyo kwathiwa oludonga alumele lubelelwe bricks kufuneke ibe lolwamatshe njengamatye anqabileyo yakhekayo elukhulu. Wathi uThixo udonga lwe-bricks ndalidisqualifya Genesis 11. Ndifuna udonga lwamatye apha hayi udonga lwe-bricks, otherwise the entire building will be disqualified. Ngoba namatye nini makhona. Make sure that during this season you
ndithe ndisamamele kwathi waphumela ngaphandle uyokhangela i-intercessors and worshippers. The ministry of Levites in the altar. Ndithe xa ndifika ngaphandle ndafika mamtsonge i-worshippers zifole i-line zimixiwe ne-intercessors kodwa i-garments ebebezinxibile bezimhlophe kodwa apha esifubeni zine-animal print kwathiwa le uniform yeyakwaShem. Ndasendibuza ukuthi Nkosi lento ithetha ukuthini. Uthi uThixo kumtata ndakhetha isizwe sakwaIsrayeli ukuze ndidemonstrate to other nations two things: how to worship God and how to obey him. Unqulo olululo luqala enhliziyweni. Uzumthanda uYehova uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangamandla akho onke. Lixesha loba ibandla limvumele uYesu abe yinkosi. Simamkele njengomsindisi, kodwa ngoku ufuna uba yinkosi enhliziyweni, engqondweni nakwizinto esinazo. You cannot serve God and mammon. And how to break the spirit of mammon is to let go of the things that you have and advance the kingdom. But amaxesha amaninzi tata xa sithetha ngomntu othanda imali sicinga uba ngumntu oyibizayo, kanti ukuthandwa kwemali ngumntu othe nayo ayibuke ayinqule. Uthi uThixo ngeke nikhonze ubutyebi naye. Let go. Ngoba xa ningenothembeka kubutyebi bukaMamoni niyothenjwa ngubani ngezinto ezizizamanyana. Ndithanda isajonga le line, yes, intercessors and worshippers. There was a woman ebendiqala umbona obeme apha phambi kwazo obeprofeta kwathiwa yonke le nto ayiprofetayo it's a counterfeit. And elilizwi liqhubekile lathi I will now establish a true authentic prophetic voice over these people. Kulapho ke tata ndibone ndijulwa okwebhola bendinxibe isackcloth. And I began to prophesy in tongues. Somebody who was in the line wa-interpretela aba bendlu yokukholwa esithi lo myalezo uthi into eyakunihlangula nina bendlu yokukholwa, not the wicked, ngumthandazo wesililo. It is time to grieve, not to rejoice. It is time to wail before God. Uthixo kuJeremiah ndibizela intokazi zikhawuleze zizapha ngokunqaba ezi-skillful ekwenzeni isimbonono. Ayilo xesha lomthandazo wamazwi kakhulu ngoku, lixesha lesililo. And uThixo uthema ndinixelele into yokuba ukuba awunayo into ekunika inyembezi xa ufika kwi-altar uzuhamba uyozicela inyembezi kuThixo. Intercessors and worshippers, because you are going to usher in the coming of the ark. But what will happen when this ark appears? Izawuveza amathumba to the wicked, because people abalekisha preparation will not be ready to see the sacred move of God. Ake sithi nje bangcwele sonke sirepent. Sonke sirepent. Sonke nje. Mama ngiphethe beniyasi. The message may be directed to interest board, but in my spirit, the entire church ungayithathi lento as if ibhekiswe eTransport. uThixo uyakwazi ba ibandla elithile ngalo abonisa how his church entirely is like. So don't
offended. If you are here, I'll cause the Christ body. Your church is here. Ibandla xa etuthixo ubona kanje akathethi Christ body, uthetha the universal church, the church of South Africa is like this. So we are not repenting for Christ body. We are repenting for the body of Christ. Masizicele groanings belishilo. Mawathu Thixo ufuna ama intercessor azo intercede with the groanings ebubula ngenyembezi. Can you just pray bangcwele? Thank you Jesus. Alangam Thixo. Ngiyazithoba phambi kwakho Thixo. Ngiyazithoba egameni lamandla lonke. The body of Christ. Ngiyazithoba Thixo wami. Ibandla lakho lonke. Ibandla lakho lonke. Sinegephini. Hayi ngeChrist body Thixo. Simande ibandla lonke. The body of Christ. Ilimele Thixo. Umzimba kaKristu ulimele. Thixo siqolele. Thixo senzele inceba. Senzele inceba siyazibuyisela kuwe. Sizibuyisela kuwe egameni lenkosi Yesu. Phinda Thixo usibabale. Ungasincami. Ungasilahli. Ungasishiyi. Egameni lenkosi Yesu Kristu. Senzele inceba Thixo. Lonke ibandla lakho. Lonke ibandla lakho. Siyathandaza ngalo. Siyathandaza ngexesha Thixo lomngcipheko ebandleni lakho. Have mercy on us. Have mercy on us. In the name of Jesus. Egameni ama-intercessor. Egameni le-worshipers. Siyathoba Thixo. Phinda ngowakho umoya. Ngowakho amandla. Senzele inceba. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Masikhona izandla bangcola umonjeleyo ayisathethe. Kwezinye indawo wathula umoya akasathethi. Don't be offended. Xa into iqonde kuwe. If isathethwa ngumoya, as long as ahlaba amandlana uThixo, lungisa kwamanye amabandla seyithule ntwala akasathethi. May God richly bless you. Singaza bangcola lonto oyiphetheyo iPhuthixo sivale. Lonto nje iPhuthixo sivale. Yes. Yes, singayivala bangcola. Thanks, asenze